Was a dog cannibal! Hey man! Hey man! Hey man! Sit down. Þú djúið lítur hún fucking illa út, maður. Já, já. Ertu veikið eitthvað? Hvað erum þetta leikið með einhvers getsum? Ekki fucking nein! Strákar, strákar. Ég hef mér geðveika hugmynd að nýjum sketsum. Já, ég líka. Þetta er... Hvað er Hulda? Saman komin í dag til að kveðja hinn merka mann Karl Konráðsson. Af moldu ertu komin og af moldu moldu skjarta alltaf verið. En nú komið að því sem þau hafði öll beðið eftir erfðaskráin. Hann Karl lagði mikla áherslu á að þetta kæmi skýrt til skila. Þetta verður ekki endurflutt, þetta er eina eintakið. Hefst nú lesturinn. Það eins og sé kveikt því. Er það brennur? Satan rís! Passi! Hörðu! Hún er brunnin upp til agna. Þetta er búið. Fokk, þeir eru bara farin út í laug og ég með bullandi holdris. Hverju gerist það alltaf í lauginni? Ég alveg mókst innur. Æ, hvað gerir ég nú? Hann svo þrútinn. Hverju gerist það alltaf með strákunum? Fokk, maður. Hverju þurfti að glíma svona? Það er ekkert annað í stöðinni. Verða að púla górilluna. Hei, stráka! Hafið þið górilluna? Thank you.
okkur berja. Skotta, ég vel þig. Simbi, gerðu þig besta. Kókikúla, af stað. Kókikúla, af stað. Náðu mig, náðu mig. Simbi, drepa, náðu mig. Já, býttu manna. Ég vonsvikin. Yeah, komdu. Já, góða kvöldið. Velkomin spjallþáttinn Skjörgs með fastan lið sem verður alltaf í bingo. Ég hérna með gesti. Hann reyndar svolítið seinn. Sita hann frekar lengi. Hann ætti bara að vera að koma, já. Hér kemur hann. Ætlum þess að hafa okki. Takk fyrir að hafi. Jæja, Bóki. Hvernig bransinn að fara með mann? Bara vel, sko. What? Working hard or hardly working? Já. Já, já. Ekki sitjast niður og voru sjóvarpi með. Láttu mig vera. Láttu ekki fram! Sestu niður í mamaðinu! Sestu fjöna! Kæfur eru þetta? Setum okkur alveg legt. Sæll. Hvernig er þetta? Hvað gjörðu? Heyrðu, ég er að halda matabóð morgun, ekki mæta. Matabóð, indíán? Nei, bara svona venjulegt matabóð. Ekki indíán? Nei, ekki svo gott, þú veist, náttir strákar, bara því félagarnir að chilla. Já, ég peppa þér, sko. Ok. Við sjáum þá, slíkt. Bari ég Georg, ég ótrúlega svangur, mér náttúrulega byrja pítsu þegar nefna sem það fucking herr. Akkur býðum hann alltaf eftir fólki? Ég voru alltaf, hann allt svo sett. Ha, því? Ég voru alltaf svo sett, er hann að komin? Mjög ekki fucking varna. Ég hefði komið þegar. Hann og Georg. Akkur það segi? Da. Mér var sagt að vera indian. Bara pizza í maður, sko. Það sé það. Hérna... Vitið þið nokkuð okkur við erum hérna? Við erum velkomnir, Gunnar. Jæja, hefjum leikinn. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Fæðingin var vissulega erfið. Læknirinn hrósaði mér einmitt fyrir hversu sterk ég var og hvað ég hélt lengi út miðað við að hann var 28 merkur þegar hann fæddist. Sjálf var ég bara 13. Jón hefur alltaf verið mjög stór krakki og talsverð stærri en hinir krakkarnir. Mamma! Og... Hvað, Jón minn? Kom. Líka. Já. Hann yndislegur. Ef ég sofna í sófanum á kvöldin þá það hann sem ber mig í rúmið. Það eina sem er að hann talsvert sterkar en allir krakkarnir og gerist þér ekki grein fyrir því. Þroskinn svipaður og hjá öllum hinum krakkunum. Hann kann alveg að leika sér venjulega og getur alveg svolítið æstur. En þau virðast ekki vera neitt hrædd við hann eða taka eftir hann sé eitthvað öðruvísi. Já, mér líður bara svo illa. Bara, ég alveg tómur eins og sé hún með allir vindur. Ég sé ekki ástæð til þess að vakna á morgnana.
eins og þetta sé bara búi. Viljar kamera? Já, ég veit nákvæmlega hvað þetta Þú ert niðurbjörfaður? Já. Þú vantar allt pepp í því. Ég með lausin því. Peppa? Ertu veikur? Býður þér eins og allt sé á mótið þér. Nennur eitthvað rúmin að móta það? Ertu kannski niðurbjörfaður? Fáðu PEPPA! Það er frekar auðvitað. Það er næst, já, hvað ertu að vera að gera með það? Þetta meitt svo úti. Já, ok, náttúrulega, ég að færa svona málöfnum í partí. Hvað, málöfnum? Já, ert því til að koma með mér? Hvað það? Það bara svona partí bara með málöfnum? Já, já, bara þú veist, málöfnum í búið. Þú getur alveg að koma með, sko, til að djónum bara. Hérna. Wow. Sjáumst það bara, finna út hverju á þessu skó. Getur það. Hvað þessi gíot karakter? Ég veit ekki. Ég reyndi að vera 45 mínútur. Hann alltaf svona sinn. Alltaf. Varstu síðast? Já. Það var fárum. Hvort ég man. Það sem alveg 100% við letum hann sækja pítsuna þegar ég. Jú. Ég reyndi að hann Bara fullt af kjötu og álíkur og okkar peppar í það. Ó, hvað er saman þú? Peppar rúni peppar. Komst ekki mennir af pítsur? Þú komið ekki mennir af pítsur? Þeir eru að fokki mér. Þú bara gett, það franskt tema. Mad! Hey maður, hvernig keppni? Þú getur haldið leikurinn til andanum. 3, 2, 1. Jór, hvað ertu að gera? Ég að senda biblíun í SMS-i. Af hverju ertu að senda biblíun í SMS-i? Af því ég get það. Ótakmarkaða mínútur og SMS óháð kerfi á samt 1000 megabætum á 4990. Alterna. Ég ekki að bora í allan dag. Ég vil í fokkinn svongur. Alla Instagram að segja þeir samlúkjum að þér, djöfðinu flott. What the fuck? Hver fór? Hver fokkinn fór? Hvað? Ha? Býttu, ha? Já, þetta var Anita. Með fjóra skipti í dag. Thank you.